Lowri Powell ydw I, a dwi'n fy ail flwyddyn yn astudio Addysg Gynradd ym Mhrifysgol Bangor. Dwi'n dod yn wreiddiol o Gaerfyrddin. Fe wnes i ddewis astudio ym Mhrifysgol Bangor oherwydd y naws Gymreig oedd yno pam wnes i ymweld ar ddiwrnod agored. Roedd y cwrs hefyd yn apelio'n fawr atau, gyda'r dywys modiwlau oedd ar gael yn rhai diddorol. Yn fy marn i, peth gorau am y cwrs addysg gynradd ym Mhrifysgol Bangor yw profiad ysgol ar diwrnodau ysgol arweiniol, am fod y theori rydyn ni'n dysgu yn ein darlithoedd yn dod yn amlwg ac mae rhain yn gyfle i ni wneud cysylltiadau rhwng y theori a'r ymarfer. Mae yna nifer o gymdeithasau Cymraeg ym Bangor. Mae gyda chi y Cymraeg sy'n trafnu digwyddiadau allgyrsiol a crawls gwahanol o gwmpas Bangor. Mae hefyd gyda chi aelwyd GMG a chwaraeon y Cymraeg. Ac mae yna hefyd lu o gyfleoedd gwirfoddoli, megis ffrind Cymraeg a clwb clebran. Ac mae rhain yn gyfleoedd i ddod i nabod myfyrwyr eraill sydd felly ddim yn astudio'ch cwrs gradd chi. Byddwn ni'n gweithio unrhyw un sy'n ystyried dod i Brifysgol Bangor i astudio i wneud, achos mae'r cwrs addysg yn un arloesol, mae'r cymdeithasau Cymraeg sy'n ar gael i gymdeithasu yn rhai arbennig iawn, a mae'n wir wnewch chi ffrindiau oes yn y Brifysgol ym Bangor a mwynhau bob eiliad.